Laithau Kuki Khulda Thawaina Pontha Pikraba, Athoba Taraga Humdoigi Mapam the Piroinaba Paudam, Taruk Suba. Imanang Kapkano, Kapagi Mahuta Nong Nona Yai Patozal Pibiyo, Langam Piral Puraki Haidam Me, Imung. Tha Sigi Marida, Kuki Militan Sing Natam Tiba Mong the Hatokraba Mitay Macha Taraga Humdoigi Imung Singda, Matang Satuna Waris Hanrakpagi Makatarak Bada, Togdok Asida Lake Hidraba, Yadipok, Kak Mayay Lekai the Gimaisnam Sanazauba, Elias Chanauge. Imung manungga unakibada imanang kapkano kapagi mahuta nok na langam piral purang na bayay fathogzal pibi yuhay na sana zawba na pongdok lamking thogdok tu dalay kidra ba sana zawbagi apok pagi ming na maisnam siyam kan hay maitay aduga apok pigi ming na maisnam ongbi memsa kawe masil manaw nupi amasong nupa ahum pun na marigi manungda mahangay ton banay mahay masinggilam da class 1 dagi 3 fawba thawbal hawkage Little Star School da tamlam ki aduga Class 4 amasung 5 na nongpok siyang may Little Rose na tamlam laga. Class 6 dagi na 8 fawba na nongpok siyang may Kumbi High School na tamlaking. Adubu Class 8 ki matung dagi de imungi lay talayran na maram oira duna makata na larik tambangam ki de. Masigi mahuta tractor thawg duna sel tan ba horaking. Mahag na tractor thawrak pada imungi miyoy sing na tsahi na umalihay duna. Yari pok top talay ba mabay ki gari workshop ta apok pi mama na yahon king. Workshop yaurabasu masama ufan laiba pami haira duna gym amada sajel tawba yawningi haina kanna hairam ki adubu yawba phangki de gym da chanaba sem sarakpada me ahum dage kanglup masel gi rang thorakpadagi adumak satkidre tamthiraba lanasina me marida yaripo kak mayai lekai da su yoksilakpadagi lanjenaba yawkhe mahagna imungi miyoy singbu sapagadaba maphamda thamnaba koisen chen leita lairagi saitheng nanglabasu Masil manaw amasung imungi miyoy sing bu yai fanabata khalam khe imungi miyoy sing nongpok seng maida hangba relief camp da thamlam laga mahak khul ngakpa yawgani haiduna lehau khe imungi miyoy sing na de mahak arambai tengol da yawduna lanfam kaya da khul ngaklam ki haina phongdoro khe mahak na khul ngakpa chalakpada mama na satana ba hairu bada mahak na ima aibu khamgano aikhoi gumba mayam ama ningasi siriba miyoy sing se ima na aikhoi khamlabade laibak si kana na ngakpi gani hangladuna Karigumba ikoina khul ngak pachatrabade kuki sing na maitai bu loina hat khragani haina su phongdoklam ki hai reng masagi paukhum tabada apokpi mama na mamita mapita na kapkhe adubu mama na kaplakpada imanang kapkano kapagi mahuta nong na langam phiral purang na ba yaifa thogzal pibi yu haira ki hai reng mahang na khul ngak pachatkraba matung December amagi numidang pung taraga mathoirom tarakpada mama da phone tawraktuna ayak Myanmar da chatkadaure Imagi thawjal lawgi haiduna telephone tawrakpani tabada mamana Myanmar da chatpagi ayaba piba ngamloi amasung chatpa yaroi haikhe imana chalan ningdrabade nakhoina lawba lau natrabade ayak halakpa yararoi nong hek ngan baga chatkhirgani hairamkhe aduga lakke hairabade samurauda nongandringai da lakpiyo imagi ayaba yauduna de ai chatning de hairamkhi haireng mahaki wafam tabada mamana mahak lawrunaba gari thibada ahing su pakwaisen chenkhe adubu gari fangdabadagi machanupa lawba chatpa ngamkhidi haina tengtharakhe pung kharagi matung December anigi nongalamdai pung mari adwai daso amugan na phone tawraktuna baba na khoi ai lawba laklabara laktaba oiraga de laklagano ai khoi chatkadawre aduga aigi phone su pairaklaroi hairamkhi haire wafam asi phongdoklamkhiba mahaki khonjel aduna aroibo oikhe December marigi numidang wairamda mamana lobukta phaukhunba chatpada Myanmar da chatkiba mitai kangbu ama kuki na ambush tawduna hatkre haibagi paw lakhe paw asita bada mamana mahak yawram lagani haina chingnabadage wanthaраktuna laikana khe December mangada laikai gi miyoy singa Jenims ki Mirel sangda chatuna yenglubada mahaki thawai yawdra bhaksang thengna khe mitki pi kangaudri ba pokpi mamana Manipur laingak ta pendana haujik icha gi laman khumgi haiduna icha amana amuk hairakle icha asi amuk mangkhrabade Icha amata uroidra haina mipaibana mikup ama phauba leiba ngamdre mama mapabu senazaramba icha nupa atombadu leitrabada apokpi mama amasung mapana machagi photo yengduna thamoi songna tengtha haureng